Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo اللي راح نشوفوا فيها un produit très très important pour la femme allaitante, tire-lait maternel. هذا اللي تقدر المرأة تجبد به الحليب باش تقدر ديرو في le biberon تاع le bébé تاعها الا كان يرفض انه يرضع رضاعة طبيعية. Pour les tire-lait عندنا هاد la marque تاع Coco Baby، كاين un tire-lait en verre يعني مخدوم بالزجاج، وكاين un tire-lait en plastique. Donc voilà كيفاش la bouteille, quand vous vous appuyez هكا vous allez faire l'extraction تاع le lait، راح ديروا امتصاص تاع الحليب وراح يتعمر لكم، après تفرغوه في le biberon تاع le bébé تاعكم. وعندنا le tire-lait en verre, donc voilà, toujours تاع Coco Baby، عندكم تاع زجاج وعندكم تاع البلاستيك, d'accord. وعندنا troisième marque تاع bébé, donc voilà, مضخة حليب الثدي. Voilà, هادي تاني c'est une autre marque، تقدروا تلقاوها في الصيدليه، تجي هكذا تاني، elle est en plastique، يعني même principe, c'est des tire-lait manuels. نتمنى تكونوا استفدتوا. Au revoir.